Ikaw naman tanong mo lang kung magluto ng udong. Dali, magkaya para magkaluto. Udo. Udong? Di ba udo? Hmm? Anong turong, bre? Udo? Bro, 1v1. Hindi, i-search mo lang yung geometry jam. Ay, ka ba? Raman, tapos sabaw. Oh, Yan naman. May ito, matrix sa puwit. kontra. Bakuntra. Kaya, sabihin mo magic ko. Bakit maging itlog akin? Itlog ng tao. Dugi-tugi. Sa'yo, kinatupolo kay Papa, kinatuwali. Siguro sa magic yung... Isip mo lang doon sa maging itlog na. Ala. Hindi, itlog na. Itlog. Itlog nyo lang, hindi akin. Itlog nyo lang. Lutuin ko ba yung iklog mo? Kainin ko na pang adobo. Sige. Meme. Nakatalon. Nakatalon. Pero huwag ka man mag-touch dun. Oh, damn. May namuwayo. Mama mia. Tension. Woo! Woo! Extreme ko. Aba. Baba. No. Baba. Baba. Taas. Baba. Taas. Baba. Sige, sundugin. Baba. Wait, mama tayo. Meow, meow. Taas. Meow. Ah, sige, logi ako dito. Taas. Baba. Taas. Baba. Ah, natog. Natug. Bye, doon! Geometry jam ako. Natug. Natug. Ikaw ka na natug. Takoyaki. Oo. Natug. Wala na. Tugitog. Sige, kungkungan na. Pangit, boys. Pangit. Pangit, boys. Pangit na boys. Sige, wala. Logi ako sa geometry jam. Tigamatik na. Boy. Lumakot. Pita, pata. Pata, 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 pata. Pata, pata, pata. Pita, pata. Pata, pita, pata. Pata, pata, pata. Pata, pata, pata. Pata, pata, pata. Pata, pata, pata.
labubo. Anong gusto mo, labubo? Oh my God, labubo. My God, labubo. Ayun ito. My God, labubo. Yan. Pepsi. Mo, Pepesan. Oh, nandito na. Sira na nga dito. Pero, Tagalog. Oh, no. Kailangan talaga na. Ano na? Akin na ulit tayo. Ayun natin ito. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Sigma boy, Sigma boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Ah! Sigma puti yung boy. Kumabos, kumabos. Masarap ang gamasuntok. Sige daw. Malupong ka, upukin ka. Magic yung game poet mo. Magic! Boys, amatin si boys. Kumabos. Oo, ang talaga niya ba? Basta dito kapag... Dati man, di ka matutsulat, chicken. Di ka matutsulat. Pulit ni na yung mayaw. Mayaw, pulit ni. Di matutsulat niya may magiging.